kũsakũwa. Agenda sya wendi wa ũtongoi nĩasya nĩ nzinde. Agenda, agenda, agenda sya Satani, agenda sya kathũkya, nĩasya nĩ nzinde. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, agenda nĩ nzinde. Ĩsyĩtwanĩ ya Yeova, agenda nĩ nzinde. Lilikana Ndelila na Samsoni, mapenzi kujifanya, akĩte na agenda, nĩ kana amũmine. Agenda sya kujifanya, nĩasya nĩ nzinde. Agenda, agenda, agenda sya Satani, agenda sya kathũkya, nĩasya nĩ nzinde. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, agenda nĩ nzinde. Ĩsyĩtwanĩ ya Yeova, agenda nĩ nzinde. Lilikana Ndeviti na Mbethisheba, mpango ule wa kando, methĩiwe na agenda, mamũmina mwa Uria, agenda ila sya ndũsyo, nĩasya nĩ nzinde. Agenda, agenda, agenda sya Satani, agenda sya kathũkya, nĩasya nĩ nzinde. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, agenda nĩ nzinde. Ĩsyĩtwanĩ ya Yeova, agenda nĩ nzinde. Lilikana Yutasi, mũmanyĩw'a wake Yesũ, ethĩiwe na agenda, nĩ kana amũthosye. Agenda sya wendi wa mbesa, nĩasya nĩ nzinde. Agenda, agenda, agenda sya Satani, agenda sya kathũkya, nĩasya nĩ nzinde. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, agenda nĩ nzinde. Ĩsyĩtwanĩ ya Yeova, agenda nĩ nzinde. Ana-a-ĩthe Yosevu methĩiwe na agenda, agenda ya kũmũthosya Yosevu mwana-a-ĩthe woo. Agenda sya andũ ma mũsyĩ, nĩasya nĩ nzinde. Agenda, agenda, agenda sya Satani, agenda sya kathũkya, nĩasya nĩ nzinde. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, agenda nĩ nzinde. Ĩsyĩtwanĩ ya Yeova, agenda nĩ nzinde. Nĩmũtavye wasiwasi, ana-a-ĩthe maku, atũi na anyanya, no methĩwe na agenda, nĩ kana makũmine. Agenda sya amaitha, nĩasya nĩ nzinde. Agenda, agenda, agenda sya Satani, agenda sya kathũkya, nĩasya nĩ nzinde. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, agenda nĩ nzinde. Ĩsyĩtwanĩ ya Yeova, agenda nĩ nzinde. Arosi nĩtũkwĩka. Agenda nĩ nzinde. Mĩtwaano Mũsyĩ na ĩngĩ nĩ kĩlungu kya Kĩlumĩ kya Ĩtunĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ngwĩny'a nĩthwa nake mũndũ Beatrice Kavutha. We, sawa sawa, nĩkwamina kua mbathi isu syake itwaitonyelete. Sawa sawa, nĩ kĩlungu kya Kĩlumĩ kya Ĩtunĩ ĩla mbĩtaitwe na mwini. Nĩkũna mashabiki maingĩ maimbĩa nĩtwatonyela, nĩtwene Kavutha mwene ti mwene pyũ. Sawa sawa, angĩ mambwa ngũlya, ũsu nĩwe winĩte cheti. Nĩ sawa sawa, nũkũthwa isũngĩa makũlyo asu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ kana wĩsethĩa maũndũ me sawa sawa, naona mũndũ wĩ Mercy Kitaka vae. Mercy Kitaka akethĩa maũndũ nĩ shabiki wa Kĩlumĩ kya Ĩtunĩ. Nĩ mwatũme request yake. Mwĩkĩa purukutu ya mũngĩ ya mbete kati, mwĩkĩa wĩ vaindi wĩ sawa sawa. Shabiki ala mombea mũthenyanĩ wa Kĩlumĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndĩna kwananga ĩvinda, nĩ mũthokya mweni wakwa mũthenyanĩ wa, aũtavye etawa ata. Nĩ kana twauma vau yu, tũsonge. Karibu sana, Beatrice. Asante. Nenda ũsisye kamera ĩya ĩ vaya. Ũkethi mashabiki vau, ũmatavye nĩ wona umĩte naku. Haleluya. Kwa masyĩtwa nĩtawa Beatrice Kavutha wa Sami. Na nĩ kĩveti kĩtangĩĩe kĩmwendete Yeova. Nenda kũmũthokya katika show ya ũmũnthĩ. Na mũno mũno ngĩkethya mashambiki makwa onthe. Vala mũsyaĩsye Kyeni TV, vaa nĩvo thome witũ wa Akamba. Na ngĩkethya andũ onthe ala mũmbĩthukĩĩsye na ngĩmwĩa karibu Kĩlumĩ kya Ĩtunĩ. Na ndyamba kũlwa nĩ kũmũkethya mũũme wakwa, ũla ũsapotĩte wĩa ũũ w'onthe. Sami wa Mũsili wĩ vala wĩ, ũmbĩw'e. Mwĩai nakũathime na ekwĩka nesa mũchungaji, na syana syakwa, na mwaitũ wakwa ũla ũnzyaĩte wĩtawa Priscilla, na onthe ala tũsyaanĩsw'e, na anybody ũnisapotĩe katika maũndũ aa ma kwina, na ndanzasi syakwa. Kethĩa wĩ wendi wakwa wĩthĩa me vaa. Sawa, sawa. Amen. Nĩngĩ, nĩwamina kwĩw'a. We aũnenge introduction ũvaĩlĩte. Yonthe amina ngewa. Mũndũ Beatrice Kavutha umĩte kaunti yĩva we? Numĩte Kitui County. Ĩĩ. Vaĩ vetawa? Vandũ vetawa Nzambani, vala neew'a andũ mathiũũka mekaa ũtw'ĩka the opposite. We, wĩ mboisi watw'ĩka ngaosi. Nĩw'aa. Wĩ mboisi mũkatw'ĩka ngaosi. Sawa sawa, nĩngĩ, nĩwamina kwĩw'a umĩte ngalĩko sya kaunti ya Kitui, Nzambani. Vyũ ya Nzambani nĩ nguma mũno. Na nĩngĩ nĩ sawa sawa. Kĩthoe mũthokye mũno nthĩnĩ wa kĩlungu kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Asante sana. Yete wathi ũũ wauma wĩtawa ata Njena, wĩtawa ata wathi ũsu? Nena. Ve wathi ũsu twauma wĩtawa Nena. Ĩĩ. Twĩona nĩ na vaya mbe. Wĩtawa Agenda. Kwa nenge chorus ya Agenda. Agenda, agenda, agenda sya Satani, agenda sya kathũkya nĩ asya nĩ nzinde. Ĩsyĩtwa nĩ ya Yesũ, agenda nĩ nzinde. Ĩsyĩtwa nĩ ya Yeova, agenda nĩ nzinde. We, agenda sya Satani sya kathũkya, agenda ii syake nĩ nzinde mũno. Na nĩ ndeto syaw'o, by the way, agenda ii sya kathũkya nĩ nzinde mũno. Amen. Mũno kwanza, kĩeleelo kya wini wa wathi ũsu nĩ waĩ kyaĩ kyaũ wa wathi ũkwandĩkie wathi ũsu wa agenda? Sii sya kathũkya. Ii sya kathũkya. Nĩsomete Mbivilia mũno. Na ngamanya kana agenda ila andũ methĩwaa nasyo nzũku ti ũndũ ũnanthĩa ũmũnthĩ. Nĩ syĩndũ syeekiwe Mbivilianĩ. Kwĩ na andũ maĩ na agenda nzũku. Lakini mwishowe, methĩaa me asinde. Kwoou, nainie wathi ũsu nĩ kana nĩ andũ. Agenda ila andũ methĩwaa me nasyo na ala angĩ tĩtesĩ, tĩmanye syo nĩ nzinde, ona ethĩa nĩ sya which level. Kwoou mũno mũsyaĩĩsya agenda syĩvangĩwe vaa nĩ mũndũ ũkwenda wĩa waku wĩkaendee. Agenda syĩ vaa syĩ mũndũ ũkwenda kana wĩkasome. Sawa sawa. Agenda yĩ vaa ĩkwenda ũũngamw'e wĩanĩ vala ũthũkũmaa. Agenda yĩ vaa ya mũndũ kũkwenda ũkwĩa, ti ta ũtonya wĩa, no ta wĩna wĩlĩ yĩ nthĩ. Sawa sawa. Agenda isu nĩ nthĩ ata? Nĩ nzinde. Nĩla wĩkalaa wĩsĩ. Kwoou agenda isu nĩ sya kathũkya. Actually, syĩndũ kwĩ sample ũsu nĩ Satani, tiw'o? Ũsu nĩ kathũkya. Agenda yake yĩ vaa, yĩ va? Wĩa wake nĩ kũthũkya, nĩ nzũku. Kwanangĩa andũ. Yeah. Yes. Kwoou mũndũ ũsu nĩ mũsinde, mwana mũndũ ũsu ndesa kuona breakthrough. Na ndesa kuona, ndesa thi vandũ vaasa. Kwoou nĩw'a, ũsu nĩ wathi wake mũndũ wĩ Beatrice Agenda, vala akwinda kwĩa wathi ũsu, we akwĩa nũsomaa maandĩko. Na nĩ asoma vyũ nĩwĩsĩ kana vaa ve sample waĩ vaa Mbivilianĩ, waĩthaa na agenda ite sya kwela. Yaenda, mayaendaa vaasa. Kwoou onaku agenda syaku sithiĩ ũtwaa vaasa. Ve wathi ũngĩ mũndũ wĩ Beatrice waina, ũtamina kwina wa, "Nena, nena, mwe." Kwa tũnenga chorus, kũya twambĩĩe o vandũ. Nena, Mwĩai Tata, nena. Nena nũndũ wakwa. Nena nũndũ witũ. Nena, Mwĩai, nena. We. Yes. Yes. Sawa sawa. We wendaa nene nĩkĩ? Nĩ kyaũ kĩeleelo kya wathi ũũ? Nendaa wathi ũsu wambũkie kĩndoto. Na wambũkie ũyasya Mwĩai nanene. Nũndũ wa maũndũ ala mũndũ wĩsĩlaa me na vinya. Mowau ũtata kũmaelewa. We Ngai no aneene. Na nĩwe wĩ na ndeto. Twĩamba ũsomwa. Kwoou Mwĩai nanene maũndũnĩ ala maitũ. Any situation, any challenge mũndũ wĩsĩlĩte. Tĩkavikĩe kwĩtetea. Yeova nanene. Natũtetee ũndũ wateteaa kina Hana. Atũtetee. Ndyaona Hana akyumangana na Penina. Lakini Mwĩai nĩwaneenie. Ĩĩ. Sawa sawa, vaa nĩ ũmũnthĩ nĩ topic. Baba, ũkwĩ mbathi syaku nĩso realize kana mbingĩ syumĩte vaa maandĩkonĩ. Ona syonthe. Nũndũ nĩwe watw'a neena, Ngai aneene maishanĩ ma mũndũ. Ĩĩ. Nĩ kana wĩse ĩthĩa Ngai nĩwoneenea mafanikio. Yani, Ngai nĩwakũathima. Amen. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa mũndũ nĩwathi vaasa. Nĩngwona wĩ pastor kwanza. Nĩngaravanya tu. Ũyũ ngamũtavya, ũyũ ngamũtavya. Nĩ vava u. Angĩ sawa sawa, na nĩngũthani kwa ũmũnthĩ nĩ nake mũndũ Beatrice. Na nĩ ũmwe katĩ wa aini ala nĩsĩ kesa makũnaa wathi ũkesa ũkew'a vau. Vai vai no bahati no kĩla mana. Ndinasya ala angĩ mainasya nũkethĩa sikwĩw'ĩka. Lakini nasya nĩ ũmwe katĩ wa ala new'aa makũnĩte wathi nesa nda. Ũkethĩa ĩ kweli. Vava, ũsya ve Ngai. Nĩwĩ sawa sawa, mũndũ Beatrice. Yes. Nthĩnĩ wa wini. Lazima wĩse ĩthĩa ve vandũ wambĩĩie. Wambĩĩie kwina vaĩ, mwambĩĩo waku wa wini nĩ va? Nendie kwina tene. No mũnini, nĩ wa myaka 20s, na ndinasya nĩ mũkũũ mũno. Oh, ĩĩ. Lakini Ngai ndanenga kwina that time. Nĩndĩ ũnanengie kwina oyu, na ooka na mũsukumo. Nĩkwatya na nthĩ ĩ kwina mwei wa kelĩ. Mbathi syakwa nĩ postie mwei wa katatũ. Mwaka? Lakini Mungu, yeah, mwaka ũũ wa 20. Ũũ wa corona. Mwaka wa corona. Ĩĩ. Ĩndĩ yo nĩ nzinde. Ĩĩ. Kwoou ũnambĩĩie mwako? Nambĩĩe mwako. Yu mbathi syaku ila winĩte. Yu ekana na kũu wainaa o kũndũ, makwaya o kũndũ. Ĩĩ. Kana ndwaaina kwaya? Kwaya nĩ, naĩ mwalimũ wa kwaya. Oh, ĩĩ. Ĩĩ. Ĩtio no anengela nũkwona ĩĩ kũu. No kana mama vaa, wona ũkũnĩthĩtye. Aya, kwoou wathi studio mwako. Ya mbee mwako. Ĩĩ, nĩ mwaka ũũ. Wathi studio wa shoot wathi. Ĩĩ, naina na na shoot wathi. Ya. Ĩĩ. Mbika mavisa. Mbika kĩla kĩndũ kyonthe. Nũndũ nĩ Ngai nĩwe ũnenganĩte. Nĩngwona vaa ve kĩndũ. Nĩngwona Ngai nũthũkũmĩte. Ethwa no ũtonya ũthi studio mwaka ũũ, ũkaina wathi ũmwe. Na ũyĩkĩa mavisa mwaka ũyũ. Ĩĩ, album itatũ. We. Ni Mungu. Ti wathi ũmwe. Ni Mungu amenena. Kũu ti wathi ũmwe. Ti wathi ũmwe. Kwoou we Ngai nĩwaneenie, neena. Na endee kũneena. Neena. Kuma wamwĩa aneene, no neene. Endee na kũneena. Kwĩsĩla vala nĩ eneena kũla kwĩ andũ make. Si mimi, si nguvu zangu. Lakini kuna nguvu zake ndani yangu. Ananisukuma situlii kwa nyumba. Wĩ studio winĩte. Na ũkũlũ nũndũ nĩsĩ kyumwa kĩvu ĩtina kĩmwe na ilĩ. Nũndũ nũmĩsĩ mbathi nũmĩsĩ ilĩ kana itatũ. Syĩvo. Wĩthĩa nĩngũseng'a, ĩndĩ mbona nĩwĩkasĩte mũno? Syũkĩte kĩvuto. Kũu, nĩ kyaũ kĩmbithĩ kĩ vava? Nĩ kyaũ kĩla kĩtuma ũka mĩtũkĩ? Nĩ kĩmbithĩ kya kĩveva. Yeah? Nĩ maũndũ ma kĩveva. Hata mimi sielewi. Kũu Ngai akĩtĩte kũka, akĩte kũkwonoesya mawathimo. I mbathi syũkĩte, i grace ya mbathi nĩyo yĩendee. Yeah. Naku wamũa ũndũ ũkĩte, ndwĩsoma makya. Yeah, anafungua tu milango. Sawa sawa, nĩkĩmwena mũsisya nĩkwona mina kuwa mũndũ ũyũ Beatrice Kavutha kwĩa ambĩĩte, anambĩĩie kwina o mwaka o ũyũ. Nĩkwona alikie studio, akũna wathi. Sawa sawa. Aekea mavisa na kĩla kĩndũ kyonthe na wathi wethĩa nĩwĩkatala. Wathi nĩwaĩla. Nĩsĩ ve andũ me vaya methwa na changamoto sya wini, syĩndũ sya ũkosu. Kavutha no kwĩthwa itũelesya ĩ siri nĩ kyaũ? Ĩ siri nĩ kyaũ, lakini no wamba ũndini o vaini, amba ũmbĩa nĩ neema. Sawa sawa. Ngai nũnaneenie na wesa ĩthĩa maũndũ me kyaũ? Maũndũ me sawa sawa. Akũelesya kũla umĩte, lakini nũndũ nĩsĩ nĩwinangĩte mũno. Na twamba kũkwata wathi ũmwe. Wathi ũũ wa siri siri. Nĩ siri siri? Na siri siri na shetani ni failure. Nĩnona ve ũngĩ shetani ni failure. Kwoou mwana mũthee ndũkathi vatha, ĩndĩ watielewa, shetani ni failure. Tata vukula mũtĩ kyaũ, siri siri nĩ kwasya ata, cheti chetu nĩ, no ndĩsokitile kapona vo. Nũndũ andũ aingĩ makwĩsĩ mathĩna wathi ũsu wa cheti chetu. Nĩw'o wa mbee. No, na post vandũ vangĩ nĩ post kwa social media mambĩie, ĩndĩ cheti chetu nĩ kũũ ũkĩte, namwĩa, ĩĩ, nĩwe ũkĩte cheti chetu nĩ. Kwoou enda mwana ũsu twamba kũkwata wathi ũsu wake, nĩkenda wĩse ĩthĩa ndwasokethya vana ĩngĩ, nona ena kaseke vaa kendelee kũvila ngũkũ ya purukutu. Ĩla nene, kũna wetha ũkesa ĩthĩa nĩ seo, na me sawa sawa. Kwoou eka twamba kũkwata wathi ũsu nĩkwĩthwa syokethetye vaa nũneenany'a witũ nĩ nake. Ambiance. Ngamĩla sya siri siri sikwĩkwa nĩ Akai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Ngamĩla sya siri siri sikwĩkwa nĩ Akai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Kuma namũmanya Yesũ thayũnĩ wakwa, maisha makwa Beatrice nĩasya nĩ mathĩna. Sisya nesa nũkwona na metho ma kĩveva. Kuma namũmanya Yesũ thayũnĩ wakwa, maisha makwa Beatrice nĩasya nĩ mathĩna. Sisya nesa nũkwona na metho ma kĩveva. Ngamĩla sya siri siri sikwĩkwa nĩ Akai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Ngamĩla sya siri siri sikwĩkwa nĩ Akai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Ngamĩla sya siri siri mũkwona ta syĩ faida, no ila syĩ na Anania na mũka wake Savaila, mesĩ makenga mũthembi lakini makenga veva. Ngamĩla sya siri siri mũkwona ta syĩ faida, no ila syĩ na Anania na mũka wake Savaila, mesĩ makenga mũthembi lakini makenga veva. Ngamĩla sya siri siri sikwĩkwa nĩ Akai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Ngamĩla sya siri siri sikwĩkwa nĩ Akai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Ngamĩla sya siri siri mũkwĩka mwĩ kanisanĩ, mwĩvithĩte athembi na atongoi ma kanisa, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Ngamĩla sya siri siri mũkwĩka mwĩ kanisanĩ, mwĩvithĩte athembi na atongoi ma kanisa, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Ngamĩla sya siri siri sikwĩkwa nĩ Akai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Ngamĩla sya siri siri sikwĩkwa nĩ Akai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Endwa makwa nĩmũtavye, Satani nĩ mũkengani, wĩa wake nĩ kũya, kwananga na ĩtina kyũa. Yeova tũtethye tũvithe nthwaunĩ syaku. Endwa makwa nĩmũtavye, Satani nĩ mũkengani, wĩa wake nĩ kũya, kwananga na ĩtina kyũa. Yeova tũtethye tũvithe nthwaunĩ syaku. Ngamĩla sya siri siri sikwĩkwa nĩ Akai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Ngamĩla sya siri siri sikwĩkwa nĩ Akai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Maisha ano tũkwĩkala nĩkũtavya wĩna freedom ya kũmake your choice, o ila we ũkwenda, ũsakũi waku mwene ũkone result. Maisha ano tũkwĩkala nĩkũtavya wĩna freedom ya kũmake your choice, o ila we ũkwenda, ũsakũi waku mwene ũkone result. Ngamĩla sya siri siri sikwĩkwa nĩ Akai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Ngamĩla sya siri siri sikwĩkwa nĩ Akai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Maisha makwa mbite, nĩenda kũthaitha. Maisha makwa mbite, nĩenda kũthaitha. Na andũ ala ma mũsyĩ, nĩenda kũthaitha. Aini na athembi, nĩenda wathi ũsu wa Kĩmũndũ, Beatrice na karibu ĩngĩ. Ya kelĩ, sawa sawa. Kana wĩse ethĩa maũndũ me sawa sawa. Nza mpeka seke, vake ũsunga ũndũ. Pe ũndũ kekanasya, sijui ũkona keka nyau, ũkona kasũka, yani. Nĩsya mamĩthenya syĩ na ũsũngĩle mũthũku mũno, wĩthĩa nzamba ĩsu yĩsũnga kwata nthĩ. Sawa sawa. Nĩ wathi wake mũndũ ĩ Beatrice Kavutha atĩ na kĩmũthanĩ wa ũmũnthĩ. Mwĩte syano ngethesye Beatrice Kavutha vyũ. Na ũimwĩa ekie vitii vyũ nĩ Felistas Mwende Tito, Mama Ken. Nĩ evanga ngalĩko sya Njenga Nairobi. Sawa sawa. Nĩmaminokĩte mũno. Na akwĩa wende vyũ, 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 vyũ. Amen. Na maũndũ me sawa sawa. Nende na ũsya nja maũndũ mani manu. Ngethesye mam. Ngethesye mam Kavutha mũno. No imwĩa volume yĩ sawa. Yĩ sawa mũno. Agenda sya Kathũkya nĩ nzinde. Sawa sawa, ĩsu nĩ 0797 watũma ũtũmani wake na ndekesero yake. Na akwĩa agenda sya Kathũkya syo nĩ nzinde. Amen. Kũmaanisha wathi ũsu wamwĩka nesa mũno. Na nĩngĩ mwana ũsyaĩĩsya, tũneene nake mũndũ ĩ Beatrice, mũthenya wa ũmũnthĩ, tũendee na ũnene witũ mũthenya wa ũmũnthĩ. Kĩĩ nĩ kĩlumĩ kya ĩtunĩ, ndũkese kwata vaa nĩvo, kĩĩ kĩlumĩ kya ĩtunĩ wĩna kwa mũsyĩ kwa wasya, no wasya nĩ wa mwathani. Na nĩmambĩa me ngalĩko ya sya Kĩambanĩ, ngalĩko ya sya Daytona, vu ngalĩko sya Mbuvo. Salukya ivyo. Kwĩa kĩĩ kĩlumĩ na kĩthaa kĩi lĩu. Manthĩ imwini ũmwe ngalĩko ĩsu mũmbetee kũũ. Sawa sawa, gospel, eka Zipporah Eric. Ũyũ Zipporah Eric nĩ nake kũ, nĩ nake kũ. Nĩ ndongi. Kana wĩsete maũndũ me kyaũ, maũndũ me sawa sawa. Nũla ũkwambĩĩa kwina, vu ngalĩkonĩ ĩsu kana mwĩkali nũkwambĩĩa kwina. Na watch Beatrice, Ngai naendee kũkũkĩlya. Sawa sawa, ũsya kwĩa Ngai naendee na kũkĩlya, no endee na ũsisya. Na kwĩthĩa maũndũ. Kethya Kavutha mũno, nĩ Sylvester. Mwĩe nĩtũmwene. Sawa sawa, mũndũ Sylvester akwĩa no kwene. Sawa sawa, nye nendee na kwenda, ũndũ matũmĩte matũmani vo vaa nĩ kenda wĩsĩthĩa maũndũ me sawa sawa nthĩnĩ. Tũpe vathu sya mino vĩta. Wambĩĩa wĩta wata? Wĩtawa Siri Siri. Yu ũkatũnea ka chorus vaini yu. Wĩtha watwĩka nesa mũno. Thambila sya siri siri sikwĩkwa nĩ athaithi, nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Thambila sya siri siri sikwĩkwa nĩ athaithi. Nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Nĩmũtavye nĩ ndenja na ũthatyo kwa Mwĩai. Sawa sawa, ĩndĩ nĩkwĩmamina kwĩw'a wathi ũsu nĩ wake, ũsu nĩendaa mũndũ akaina nĩ kenda tũkĩmanya ĩ. Kana we nĩwe wainie studio, kana endie akũna kasengeta studio, kana wosa wathi wako. Ĩ sawa, nĩamina kwĩw'a ũsu nĩ wasya wake mũndũ Beatrice Kavutha aendee na ũnenya witũ mũthenya wa ũmũnthĩ. Akwĩa kana maũndũ ma, akwĩa ma siri siri aa mathũku aa, ve vata ũkamatia. Na nĩ ũthatu mwingĩ kwa Ngai. Ĩĩ. Na nĩngĩ mwana wĩsĩ mũno andũ aingĩ nĩmevithĩte vaa kanisanĩ. Nĩ kanisa na by the way, vatĩambĩa kĩlungu kesa wĩthĩa nĩ nanena vaa ngasya ĩ. Wone vaa kanisanĩ vaa. Wona vaa mbee kwaya vaa mavaa vakuvĩ na mathambao, mathambao tio ana itũ twĩthie vaa. Yu vaa, yu vaa, ai kĩla kĩsa kanisa, ai nĩkĩ, ai kanisa, ĩwe. Mũndũ mũsĩsya ĩwe kanisa, ai kũwathelelo vaa. Nũkwona vaa yu asee aa mekũkitĩa ũtongoi. Yu nũkwona nũkitĩa kwaya ĩ kyaũ kyaũ. Ai kanisa yathelela vaa. Syĩndũ mũwĩa sya siri siri kanisanĩ. Nĩ ũthatu wa Ngai. Kana vethaa vailye? Vailye. Nĩ sawa sawa, wathi ũsu, kĩeleelo kya wathi ũsu nĩmo, kana we nĩ kũmatavya ndeto yu? Wathi ũsu nĩendee kũmatavya ndeto ĩvukunĩ ya Meko ma Atũmwa, kĩlungu kya 5. Tĩsomaa Anania na mũka wake, Safaira. Syĩndũ ii sikwĩkwa oyu ti ũndũ ũnanthĩa oyu. Maũndũ aa mambĩĩie Mwa tene. Nĩmavangie melĩ makwatĩanĩa, makengane kanisanĩ. Mesĩ makengaa mũthembi, kumbe makengaa veva wa Ngai. Ĩĩ. Kwoou ĩla tũũkengana, na ĩla dhambi ni dhambi, iwe wazi ama siri. Lakini andũ nĩmendaa kwĩvithana na ala angĩ. Nĩtĩmanye kana ve veva wa Ngai. Ĩĩ, na nĩ mwaki. Na nũthatyo kwa Yeova. Hizo siri siri zote. We. Na Mungu anasijua. Ĩĩ. Ngai nũsyene. Ĩĩ, nũsyene. Anania na Savaila. Ĩĩ. Ngewa yoo. Makwie vau. Mavitha, no mokeng'ang'e kidogo. Kwa hiyo na aguizi aku kwenda kwĩka, by the way, na wĩsĩ nĩw'o we. Sasa mbathi syaku ndi, so mbathi syaku ikũkĩa ata? O, tĩsĩlwa vau, mbathi syaku sikũkangĩa ata? Mbathi imbũkĩaa nĩkomete. Ĩĩ, ĩla ĩngĩ naisye ũu, nĩkomete. Na syĩnĩa kũka syũkaa kĩvuto. Na u wavika vu ĩthela vu njamba, ngĩthwa na break. Alafu akiũka ĩngĩ, veva wa Ngai. Syũka, neew'a wasya syũkaa kĩvuto. Ĩndĩ kũmanya syũkaa ta mbingĩ, kana vu wamaanisha ata? Syũkaa mbingĩ, nyingĩ. Ĩĩ. Kũu vayũkaa wathi ũmwe? Ĩkaendete waĩ wathi ũmwe. Kaĩ nĩkyo kĩtumi vaa ũkũna mbathi ũkesa ethĩa in one week ũkũnĩte mbathi itatũ kana inya. We. Kũu ndweteawa ũmwe. Lakini we syakũkĩa, imbathi ta isu syaoka nũndũ nĩweteesya syoka mbingĩ, wĩkanaa nasyo ata? Syambũkĩa, ethĩa nũtukũ nosaa kasimũ, nĩna kasimũ o kanini katonya ũrekodi wasya, nũndũ no nũlũ. No wete wathi no kola. Na ngĩthi sitting room ngwĩkala nthĩ. My husband nĩwambeleilwe. Na ngũthi wathi ũsu ngĩwina w'onthe completely, ũla ũndũ nĩũnetwe. Message ĩla yetetwe. Na yu vangĩ ingĩtianĩswa na Mbivilia. Ĩĩ. Kwoou weteawa mbathi, wathi w'onthe ĩ stanzas, ĩ chorus, ĩ stanzas, nĩtyo ĩ chorus. Netewa ya certain topic no kĩthĩa ĩ chorus nĩ ta mbine. Ĩĩ. Kwoou ta ũyũ wa sirisiri. Ĩĩ. Netewe wumĩte vukunĩ ĩsu ya Meko ma Atũmwa. Na nekala naũsisya na nasisya na navoya Ngai mũno. Nethĩa kweli ziko dhambi za sirisiri. Ĩĩ. Na Ngai aũvuanĩsya vu vangĩ ũndũ ũkũandĩka vu kũngĩ. Avuanĩsya kĩmaandĩko ũndũ ngũivanga. Ũndũ message yake ũkwenda ĩvikĩe andũ kwĩsĩla vala nĩĩ. We? Naku we mwini wĩ ngalĩko isu syaku sya kwĩkũkĩa ata, ũkavika, suola ũkavika vaa ũkambelesya. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwaia maũndũ ũtheinĩ, wĩse ĩthĩa maũndũ me sawa sawa. Nenda ũkese ĩthĩa o twoka vaa nĩtwanenda o kaĩndũ ũkese ĩthĩa kĩvenda kaũtheu ke vandũ. Tikoke vaa mũndũ ambĩĩa ũngenga. Ndienda mũndũ ũkũngenga. Na sana sana nzamba ii sienda ĩsĩla vandũ ikambĩa tambĩie ĩ, nambĩie mbandinĩ, naĩ na mbandi syĩndũ syoka ũsu ya mboisi. Yu woka vaa na mboisi yaku, ngosa kathi kamwe ka mboisi, ngekĩa o vaa ũtee. Na ndiosa wathi ũngĩ vaa ũtee, isi ya gospel. Ndiamba ũtee kwa ũtambe kwĩw'a kana ĩ, kweli kana nĩ kaw'o ka mboisi, kana wĩkaa wĩtũvaka langi. Nũvakiwa langi vaa mũno. Amu ndaumaala. Sawa sawa, na nĩngĩ wĩna album ta siana? Oyu nĩna itatũ complete, na nĩnendeea kana. Syĩ mbathi ta siana? Around 15 songs. 15 songs. Oyu nĩ seven, nĩ 15 lakini two audios. So they a total of 17. 17. Kwoou ĩmwe ĩthaa ĩkuĩte mbathi ta siana? Ya mbee ĩkuĩte thanthatũ. Ĩla Cheti Kya Ĩtunĩ. Cheti Kya Ĩtunĩ. Producer, nĩnenda ũmanthe wathi ũsu wa Cheti Kya Ĩtunĩ. Wathi ũsu wa Cheti Kya Ĩtunĩ. Nũndũ ndona vaa simũnĩ andũ maĩtye wathi ũsu wa Cheti Kya Ĩtunĩ. Nenda ũmanthe wĩthwa wĩ ready. Kana wĩse ĩthĩa nĩtwaũsũnga. Wa, pa ĩsu ya Cheti Kya Ĩtunĩ. Ĩsu ĩthaa na album ĩsu ya Cheti Kya Ĩtunĩ. Ve mbathi ta syĩva? Vena Neena. Na Mwĩai Sumbĩka. Nĩtũnga mũvea. Na Roho Mtakatifu. Na Asa wa Ĩtunĩ. Asanda. At least nĩnew'a Ngai nũkũathime na ũlilikane. Aya, ve ĩno ya kelĩ nayo. Ya kelĩ nĩ vena Tuliza Mawimbi. Waisye nĩwathela, vaya Kaivalĩ. Vaya Kaivalĩ. Na vena Anjenda. Na vena Kĩthaitho Auto. Na wa mwisho wĩtawa Neema. Neema. Pe, ũtue latest. Wĩva? Latest nĩ, ĩsu nĩ album two sasa. Ĩsu nĩ two? Ĩĩ. Pe ĩngĩ yĩva? Pe ĩno ĩngĩ ya katatũ. Ĩna Siri Siri. Shetani ni failure. Nitambue, Mungu nitambue, tambua hii huduma. Na Mũkengaa Yeova nĩkĩ ilungunĩ sya 10? We? Na nĩwĩsĩ ũkwati witũ. Ngoja, kũu ũmete, mũkengaa Yeova nĩkĩ? Ĩvukunĩ ya Malaki, kĩlungu kya 3, Yeova nĩwe ũkũlĩtw'e, mũngengaa nĩkĩ ilungunĩ sya 10, na nĩnĩsĩ ũkwati wenyu. We? Twĩkaa ũu twĩona ta tũkengaa athembi, lakini tũkengaa veva wa Ngai ũla wakengiwe na Anania na Safaira. Mungu anatujua. We? Haleluya. Na we Ngai we nũtwene nengĩ nĩwe amina kwĩw'a ĩ. Ũkengaa Ngai nĩkĩ? Ilungunĩ sya 10, na nĩwĩsĩ kyaũ? Ũkwati waũ? Ũkwati waku. Kwoou ĩ, akangũtavye nyie ndyĩsĩ kaũla ũkethwa ĩtunĩ ũndũ ũkethwa ũilyĩ. Ve vaa nĩsĩ ũsilĩlo ũla ũkethwa ĩtunĩ. Ona nĩ sawa sawa, kana mbosoma maũtũmani meva velĩ. Kana wĩse ĩthĩa ndinamatia mũno. Eta, ũũ etawa Erastus Kĩthũku anasema, "Mambo vipi bro?" Poa sana. Ngethesye mũno Beatrice Kavutha. Wa kĩthomo mũno Erastus Kĩthũku anasema. Sawa sawa, ũtũmani ũngĩ woka vaa ũmbĩte. Aya, ngethesye mũno Beatrice Kavutha was my English teacher. Nĩ Mũsyoka Kĩmũlĩ kuma Kangweni. Kũu nĩkw'o kwitũ. Yeah? Kũu nĩkw'o mũsyĩ. Ai, waĩ mwalimũ wa Kĩsũngũ. Nakyo kĩtumi vaa ngwĩw'a ũthi na ngew'a Kĩsũngũ kya ng'okela o kũndũ, ngamanya no vekasĩtwe. Sawa sawa, na nĩngĩ ũsu wĩ ũtũmani wake mũndũ ĩ Mũsyoka Kĩmũlĩ, asya we mwalimũ wake. Na nĩngĩ wona ayũkethya vandũ manya no wamũsomethisye the, na akwatya. No wavikie vandũ. Amanya kwasya disappointment. Sawa sawa, nĩ mũtũkwete mũno, twĩ vaa Kahawa Sukari, nĩ Bishop Paul K Wambua, Crown of the Life Church. Mũvea mwingĩ mũndũ ĩ Paul, ũsu nĩ Bishop Paul, ngalĩko sya vaa Kasarani. Sawa sawa, nĩnakwona mwa ũtũkwete nesa mũno, Pastor Justus Nzambu wa kũũ Nguni Mwingĩ. Sawa sawa, brother Nzambu, Pastor Justus Nzambu. Nĩnaũkethya mũno na nĩwaie mũno we. Anyway, sawa sawa, nenda tũendee na mũnene witũ nake mũndũ Beatrice. Nĩ kana atũtavangangye i mbathi syake syo nasyo. Mũndũ nũkwenda kwinĩwa wathi waku, esa ũwona va? Mbathi syaku syonekaa va? Mbathi syakwa syĩ katika YouTube. Syonthe. Syonthe vyũ? Ata ila ini record ilio, ini record ye. Audio? Jana. Ai, iyo no record ĩngĩ. Kwambo matavya vaa City TV, kamera ĩyo matavye. Vala mbathi syaku syonthe matonya kũkwatya masachi kyaũ kwa YouTube? Mwĩthukĩĩsya wakwa, nenda kũkũlya kwa ndaĩa, ũsearch ĩsyĩtwa ĩtawa Beatrice Kavutha katika YouTube. Nũũkitya mbathi mbingĩ vu, na we Mwĩai eneena naku, na ekwĩka nesa. Na ndũkolwe nĩ kũsubscribe, ũni promote. Thank you. Sawa sawa, nĩkwenda namina kwĩw'a vala wakwĩla. Akwĩa ũsearch Beatrice Kavutha. Na nĩngĩ wamina ũsearch vau yu. Akwĩa ve vandũ vaitwa vinya yo vandũ ũkamwĩka o nesa, ũkesa ĩthĩa maisha make. Ũkaka subscribe, ũkesa kwĩthĩwa no wamũkĩlangya nzĩanĩ ĩmwe kana ĩngĩ. Ti sawa sawa. Akwĩie ndũkaese kwenda kwona mwini oka vaa. No akwĩa ũsubscribe, ndũema kũsubscribe. Ĩka ũu watavya, ti sawa sawa. Kuta ũkũkĩlya mwini ĩngĩ, ti ũkwenda ina ĩngĩ, na ĩngĩ, na ĩngĩ, na ĩngĩ. Kũu naku ĩ, no tũwĩ traffic, aũnenge kĩndũ kĩseo kya wini, wathi mũseo, naku nĩngĩ ndũmwĩvĩla nzĩanĩ ĩva. Wesi yo subscribe, ti sawa sawa. Vau nĩkwenda no sawa, wanga makwaya ĩ, nĩkwenda no vasongetwe. Kenda wĩsa ĩthĩa maũndũ me sawa sawa. Nenda atamba kwata wathi wa Cheti Chetunĩ. Cheti kĩ Chetunĩ nakyo ĩ. Wathi ũsu nĩ wa kĩelo kyaĩ kyaũ kya Cheti Chetunĩ? Wathi ũũ na Yeova nowe wetie. Na ngĩwina ndyaĩsĩ ũvuani waw'o nũndũ nawinie mwei ũsu wa kelĩ ngũtavasya. Lakini ambuanĩsya maũndũ ala makwĩthĩwa mendee. Nũndũ ku nzĩnĩ nĩvo nĩnesie kwona naĩtye, kanisa ti cheti kya ĩtunĩ. Cheti kya ĩtunĩ nĩ kũtia naĩ. Na oyu ũmũnthĩ, tinaendaa makanisanĩ. Lakini mwĩĩtu ũnaneenaa naitũ. Kũu cheti kya ĩtunĩ nĩ kũtia naĩ. Hayo mambo mengine yote. Weka kando. Hata ona wini ũũ ngwina, ndatiĩte naĩ, ni bure. Ti cheti. Ti cheti kya ĩtunĩ. Ai, sawa sawa, na nĩngĩ nĩ Beatrice Kavutha. Nenda wĩthukĩĩsye wathi ũsu nesa wĩw'e. Syĩndũ syaku wasya wĩsĩ, mavuloti maku me kũndũ. Sawa sawa. Nduka yaku, syĩndũ syaku mbingĩ wĩsĩ o ngalĩ, na syĩndũ mbingĩ. Lakini ũte na Ngai ũyũ, vaya ĩtunĩ, ve na mũo mũno kwĩsa vatonyeleela. Kũu, syĩndũ isu, yaani malĩ, kana syĩndũ ingĩ mbingĩ, kũu ti cheti kya ĩtunĩ. Syĩndũ isu syonthe nũtalangĩla wathinĩ ũsu wambe kwĩw'a ĩ, ũndũ vekasĩtwe, nenda soma ũtũmani ũũ nĩkana tũkwate wathi ũsu. Ũũ wakethesye Beatrice Kavutha mũno, na ũimwĩa tũmũsyaĩĩsye vyũ na producer wake Peter Malusi nĩ Jeremia Kamau. Sawa sawa, producer waku ti ũsu tyo kũnũ ĩyo kidogo. Atyo we producer nĩwendee na wasisya ĩ. Aũsomesya wathi kana naku kuma ala kũũ nĩwĩkasaa kana wendaa mwana kũmũvalũkya. Kũu nĩwe tũkwate wathi ũsu wa Cheti Chetunĩ, mwana mũsyaĩĩsya nĩwasyokethetie ava na mũndũ ĩ Beatrice Kavutha, tũminũkĩlĩĩlye, lakini tondũ tũkwate wathi ũsu wa Cheti Chetunĩ na wathi o ũngĩ ũmwe vau, nĩ kenda wĩse ĩthĩa maũndũ ti mathũku. Tũkwate wathi ũsu wake. Haleluya. Wathi nĩ cheti kana certificate ya ĩtunĩ. Ĩĩ, valũa wa ũlika ĩtunĩ. Nĩ kũtia naĩ. Nĩ kũtia naĩ. Yes, ĩndĩ kyeti kya ĩtunĩ nĩ kũtia kyaũ? Kyeti kya ĩtunĩ nĩ kũtia naĩ. Wathi wake Beatrice Kavutha, na yu tũtambĩte walika wathinĩ ũsu nũndũ nĩno tũnene mĩtũkĩ mĩtũkĩ tũiminũkĩlĩlya. Nũkw'o wambĩĩa ũko, nũkw'o ava vaĩ vathũku mũno, kĩ kĩlume, na kĩyambĩa ũu. Beatrice, ava ũtũmani ũtũtonyelete va wasĩtye, "Hello, salam kutoka Watamu, show iko juu." Na vaa Beatrice Kavutha, kana etũmĩte ile, kana nambĩĩa ũũ wa kelĩ, Beatrice Kavutha, hello. Ũsu nĩ mũndũ ũkethetye salamu kutoka Watamu. Show iko juu sana. Beatrice Kavutha ako sawa sana. Kwanza tuchezee kithaitho. Nĩ Ann Kale kuma ngalĩko sya Watamu. We. Na kuma Mombasa, na kũndũ naku, o kũndũ naku. Mwisho. Nĩ kũasa mũno na nengĩ, tĩkwata kĩla vandũ. Na nengĩ producer, wathi ũsu wa kĩthaitho nĩw'o tumĩte naw'o oyu. Nĩ kana wĩse ĩthĩa maũndũ me sawa. Nenda kũsoma maũndũ menyu ala mũtũmĩte vaa. Nũndũ ndona andũ aingĩ vaa mambĩte nĩ ũkethie mũno. Mũte syana mũkethie mũno. Mũkethie mũno no imwĩa e sawa kabisa nĩ Katoto Mũsembi kuma Kĩkumĩnĩ kya Ngũũ Masũmba. Sawa sawa. Katoto Mũsembi nĩwakethie kuma ngalĩko sya Kĩkumĩnĩ kũu Masũmba. Ĩsu Makueni County. Salimia Beatrice, mwambie God loves her. She is a blessing to us. Ruth Mwikali, Mombasa. Nataka ile ya Kalivali. Ũla wathi kwa Kalivali. Ũsu nĩ Ruth Mwikali kuma ngalĩko sya Mombasani. Sawa sawa. Ũsu nĩ ũtũmani wake. Pastor, mbete ta Pastor Elikana Rongai, kethya mwĩtu asa, no imwĩa ekĩe vitii, Ngai ndasonokasya. Sawa sawa. Ũsu nĩ wathi wake. Aya. Ve ũngĩ vaa wambĩa, Kuzo wĩ sawa? Oh, nĩ kana ninyi? Anyway, Kuzo wĩ sawa, Mungu aendelee na kukutumia. Nashukuru Mungu maana katika kila jambo huwa unajitolea kabisa. Mary Makau Ngangani. Amen. Sawa sawa. Yeah. Nĩwew'a? Nĩwew'a. Nĩwamwĩw'a? Mũkethye Kuzo ũsu ĩndĩ. Kũu nĩ yaku. Yũkandĩkaa nesa. Nĩwakethya mũno ĩndĩ. Mary kuma ngalĩko sya Ngangani. Kethya Kavutha mũno nĩ, na Ngai aendee kũmũkĩlya nĩ Daudi kuma ngalĩko sya Kĩthurai. Sawa sawa, maetawa kũsĩ mũno vaa na kwĩie vaa maũndũ methaa me maseo. Nĩ Mũsyoki kuma Mawelĩ kũya Kĩtĩse. We! Ketha taku ngalĩko sya Mawelĩ, naku Kĩtĩse, naku Ngũngũũnĩ Mũnathi, naku Mbuvo, naku Siethe Mbula. Sawa sawa, makethye mũno andũ asu onthe. Ambĩte ngethesye Kavutha mũno vyũ. Ũsu nĩ kwata nĩwamina kwĩw'a maũtũmani ma andũ kĩvathũkany'o. Wa mwiso ndiete soma, mwĩta syano kethya Kavutha sana, no imwĩa ekĩe vitii maũndũnĩ, nĩ Manu. Sawa sawa, mũndũ ĩ Manu. Amen. Ũsu nĩ ũtũmani wake wa ũtũmĩa, naku wende nekĩa vitii maũndũnĩ. Sawa sawa, twende na minũkĩlĩlya kyeti kĩĩ kya ĩtunĩ wĩ. Nenda ũtũtavya ũkwa ũkuvĩ, na ndatĩka ta 5. Kyeti kya ĩtunĩ nakyo. Ĩ kyaũ kĩla kyasukumie kũandĩka wathi ũũ wa kyeti kya ĩtunĩ nũndũ ĩ, watũlangĩla maũndũ maingĩ vau, maũndũ maingĩ vau, maũndũ maingĩ vau, wesa nĩ matũkyanga. Ehe. Kyeti kya ĩtunĩ. Ĩĩ. Kyeti nĩ valũa ũnengawe mũndũ, ehe, amina course fulani. Ĩĩ. Wataku ĩla wasomeie ũndũ ndwanengiwe kyeti, ĩĩ, kya kwonany'a you are able. Ĩĩ. No kyeti kya ĩtunĩ nĩ nyaũ? Nũndũ, aha, nĩtwĩthĩnasya na maũndũ angĩ maingĩ vyũ. Ĩĩ. Kyeti kya ĩtunĩ, ĩĩ, qualification ya ĩla Yeova ũnenete, no kũtia naĩ. Ĩĩ. Peke yake. Ĩĩ. Maũndũ ala angĩ, kĩsomo kĩyĩsa kũũtetheesya, na ndinasya andũ meka. Maikasome. Soma mũno. Ĩkanisa kwasya nĩ mwĩ kanisa ĩna. Ĩĩ. Kĩti kyeti kya ĩtunĩ. Ĩĩ. Kwasya nĩ mwini tondũ nĩnĩe ũtw'ĩka mwini yu mũnene, njona nĩ mwini mũnene. Ĩĩ. Hiyo si cheti cha mbinguni. Nguma iyo ũsumbĩka, wĩla vate yĩkalĩkya. Nĩsyo isu. Ĩĩ. Nĩnokaa kyeni ngini ya kũa kũa. Wambĩĩa ũmbĩa ĩvaa iye ndikwenda. Ene, mekaa au, mekaa au, by the way, nĩmwĩkaa au. Twende. Kĩu ti cheti kya ĩtunĩ, wini, ti qualification yo ĩtunĩ. Ĩĩ. Ona ũtavany'a, ĩĩ, na maũndũ ala angĩ onthe vyũ. Ĩĩ. Cheti, ĩĩ, nĩ kũtia naĩ. Cheti nĩ kũtia naĩ. Yeova atwĩe ũu kũtia. Ona kwĩa kanisanĩ. Ehe. Nĩwĩsĩ ta ivĩla, andũ nĩmoanĩa ivĩla, ũtongoi, ona katika maũndũ ma kĩnthĩ. Ĩĩ. Lakini kĩti cheti kya ĩtunĩ. Ehe. Isu no ta syĩndũ, no ta entertainment. Wavua ngwĩ ũwini no ũtw'ĩke entertainment. Na nyie ndikwenda wakwa ĩtw'ĩke entertainment. Ĩĩ. Nenda ũthiĩ ĩtunĩ. Ehe. Hiyo ndio shabaha kubwa na lengo. Ĩĩ. Ndikanoe mana ngĩta yuteva. Ĩĩ. Ndũkanoe nthĩ ĩno mana nĩw'o. By the way, ndũkesa ũnoya nthĩ ĩno mana ũtesĩ kana vae ve ya kũthi ĩtunĩ. Nĩw'o. Na ku tũkethwa tũthina mũno, tũisũnga kĩlume kya ĩtunĩ ku. Yeah. By the way, ũkethĩa tendi sya kĩlume kya ĩtunĩ ku, ũkambĩthĩa ku naĩ mũno. Ona kwa ngethwa nilyo. Ĩĩ, nengĩ ndũkethwa kũnenge, nĩwona ala asee 48. Ala asee 48 meku, ava mesũnga kĩlume kya ĩtunĩ. Ndũkakengwe mũndũ. Makokĩla naĩ mũno, malikĩte ala makovila ma vurukutu. Ũkethĩwa kũtaĩa, ĩĩ. Yu nĩ imagine me 24 mateanĩe vaa ĩtina. Anyway, sawa sawa, tethwa nake mũndũ Beatrice Kavutha, Kavutha mbathi syaku. Watu ana mũndũ asearch kwa YouTube. Nake mũndũ ũla ũkwenda ũkwĩta kyathĩnĩ, mũndũ ũkwenda ũkwĩta, ũmũetee mbathi syaku, o vakuvĩ na Kitui kana o Masakũ. Ĩĩ. Mũndũ ũsu aĩle ũkwata nambanĩ yĩkũ? Namba ya simũ no tĩmũnenga o na yaku ĩtũmĩka. Ĩĩ, mũnenge. Ĩĩ. 0724 656 318. Ĩĩ, mũtũngĩlĩle ĩngĩ nĩ ve andũ makwa nendaa matũngĩlĩlwe mũnango. Aya. 0 7 24 6 5 6 3 1 8. Ĩĩ. Beatrice Kavutha. Sawa sawa, yu nĩwamina kwata namba yake. Yu izo nĩ zingi mbingĩ no, yu mũnene wĩ nake ũkesa kwĩthĩa, yu mwakwatĩanĩa. Syathĩ ya corona, kyaũ syoka ũsu. Kenda ũkesa ĩthĩa maũndũ nĩmwakwatĩanĩsya ũndũ vaĩlĩte. Wĩ na kamboisi kai vaa. Ĩĩ. Ũkamani na mwene ya vurukutu, ũkana ngovia ĩsu yaku vaa, nenda wambokethye mashambiki, onende ndominũkĩlĩlye. Ketha wĩsĩ ona mwana mama naĩ. Woyo kũsũnga vaa, athanũkangĩte we eyo. Sawa sawa. Kũu nenda ũthengeange vaa yu. Nĩwongamĩte ndanza sila ingĩ vaa. Ngamĩla vaa katĩ vaa. Nenda wa Mike Tesu. Wamba ũtumwa. Nenda ũkethi mashambiki vaa yu. Ũsĩte kamerani ĩyo. Ũmatavye wĩtawa ata. Nĩna mũno. Ũmeyu ngovia yaku ya vurukutu yu nĩwe kwatĩlĩle va mũtaanĩ. Kũu mambo makethi. Ĩĩ, ndikwasya no mwatinda nesa. Nĩmatinde nesa. Masyĩtwa nĩtawa Isaac Mũsili Sami. Numĩte kũya Nzambanĩ ka Kitui County. This is my mom. And my dad is a Rome. Yeah. Okay. Sawa sawa, nĩngĩ nĩwamina kwĩw'a Kasee nĩwatumũĩa. Nĩwamina kwĩw'a andũ kũneena, kũu ndũkesa ũvũa ngũĩ nake, ndũkesa ũmwĩta ka. Kũu nũsũngaa mũno? Yeah. Wĩvata na kũsũnga? Ĩĩ. Mbathi syake? Ĩĩ. Nĩnoona no wĩkasĩte. Na yu nũkũendeea na ũsũnga kana wanenevanga nũũkola? Eka. Nũsũnganga? Ĩĩ. Kamwana kainda nĩngĩ nĩwamina kwona koneke atũmĩte kũsũnga, by the way, wathi katasũngĩte, mbathi syake syonthe. Nĩwaone kasũngĩte. Na yu wenda ũkethyo, ndũkethyo andũ elĩ. Nenda kũkethya mwe. Kwata ka mic nesa, nĩwene vau. Nenda mũno vyũ, ũsĩte kamerani ĩya. Okay. Nenda kũkethya my sister Koki Sami. My elder sister, Ruth Nzilani, and my dad, Pastor Sami Musili. Yeah. Sawa sawa. Hata wale wote huko Ukambani. Wenda manenga message yĩva? Wenda ũmea ata andũ asu? Mendee kwĩkĩĩa ngoonĩ ya Yeova. Sawa sawa, nĩngĩ namina kwĩw'a ũtũmani wake, mwana wake mũndũ Beatrice. Nengane mic vu ngalĩkonĩ ĩsu. Na no makethĩwa andũ elĩ kana atatũ. Kamera nĩya. Nenda kũmũkethya inyw'onthe ala mwĩthukĩĩsye kĩlumĩ kya ũmũnthĩ. Na ngĩmwĩa nĩmwendete mũno. Na ngĩmũtavya atĩ, wini ũũ, ti nyie ngwĩyinĩa, ninyw'ĩ ninaa nĩ kana mwĩw'e kĩla Yeova ũkũneena. Kwoou nenda ũmwĩa nĩ mũvea vyũ for your support. Ngai namũathime. Ĩĩ, ndyamũkethya. Sawa sawa, nĩngĩ wona Beatrice Kavutha we nũnoie we athiũkie va, na nĩngĩ nĩendaa anoe ũu nĩkenda wĩsĩthĩa. Nake nĩwĩw'a ve o kĩndũ weka va, ndakoke vasembangĩte aendete. Sawa sawa. Na nĩngĩ mũno mũsyaĩĩsya, vu nĩvo tũendee kũvika mũthya wa kĩlungu kĩĩ kya Kĩlumĩ kya Ĩtunĩ. Nĩkenda nĩkũtie mbathi ya kĩkatha, wathi ũsu wake wa kĩthaitho ũthaũke aumaalĩte. Sawa sawa. Mũvea mwingĩ kwa mashambiki onthe ala mwatũma maũtũmani menyu, ala mesĩla nthĩnĩ wa fan page wa Kyeni TV. Na kwa nĩwene vu TV-nĩ yaku vau nthĩ, maũtũmani menyu mesĩlĩte vau onthe, vai mũndũ ĩsombea ndũnesoma ũtũmani waku. Nũtĩkĩthasya kana kĩla kĩndũ kyonthe nĩkyesĩla vau, ndũnanoa mana ũitũma ũtũmani waku. Na ndimũtũngĩa mũvea inyw'onthe ala mwaĩlasya kĩlungu kĩĩ. Shambiki wĩ mũndũ wa mbee, producer Albert, nũndũ wa kwĩkĩthya mĩtambo yĩ sawa na mũndũ wĩ Seba, ta official Seba, ĩla nzamba ya reggae. Nĩyo yĩkwatĩe ngalĩko ĩno, nzamba ya nĩnakwĩa nĩyo natũmĩte ĩkang'ithye kĩthulu. Nĩ kana kekũma, lakini nĩkĩlaũkile. Ti sawa sawa. Ũsu nĩwe cameraman wakwa. Na ĩndĩ, mũvea mwingĩ kwa Beatrice Kavutha nũndũ wa kwĩthwa amina kũsakũa kũka kĩlumĩnĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na kwaĩle kĩlungu kĩĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Sawa sawa. Kwoou nĩmwende inyw'onthe mashambiki nũndũ wa maũtũmani menyu. Emeai vaa kĩlumĩnĩ nĩkwĩie ĩ. Yu nenda kũtangasya kana wakyumwa ũkĩte tĩkethwa nake Tobias Mbisengo. Sawa sawa. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa Ũla wathi wake wasya, nĩna, nĩna, ve mũsyĩ ngũthi mũthou, nĩna, nĩna, nĩkalĩte sana nĩ single, ĩndĩ mwako, ve mũsyĩ ngũthi mũthoko. Esĩla na nzaũ nene mũno. Kũu akwĩa, akale mũno e single. Lakini mwako, kũseva vandũ atwae ntheo, sawa sawa. Kũu tũikomane wa kyumwa ũsu ũngĩ, tũnake Tobias Bisengo. Tũkũne wathi, kĩlumĩ kyaĩle. Nĩ sawa sawa. Bye bye. Kĩthaitho, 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 mwa nĩ kyaku. Kĩthaitho nĩ kyaku Mwĩai. Kĩthaitho nĩ kyaku Mwĩai. Kĩthaitho nĩ kyaku Mwĩai. Ũtaĩo nĩ waku Mwĩai. Ũsumbĩ nĩ waku Mwĩai. Ũnene nĩ waku Mwĩai. Nguma nĩ syaku Mwĩai. Masyĩtwa onthe nĩ maku. Ũtaĩo, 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 mwa nĩ waku. Ũtaĩo nĩ waku Mwĩai. Ũtaĩo nĩ waku Mwĩai. Kĩthaitho nĩ kyaku Mwĩai. Ũtaĩo nĩ waku Mwĩai. Ũsumbĩ nĩ waku Mwĩai. Ũnene nĩ waku Mwĩai. Nguma nĩ syaku Mwĩai. Masyĩtwa onthe nĩ maku. Nguma, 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 mwa nĩ syaku. Nguma nĩ syaku Mwĩai. Nguma nĩ syaku Mwĩai. Kĩthaitho nĩ kyaku Mwĩai. Ũtaĩo nĩ waku Mwĩai. Ũsumbĩ nĩ waku Mwĩai. Ũnene nĩ waku Mwĩai. Nguma nĩ syaku Mwĩai. Masyĩtwa onthe nĩ maku. Ũsumbĩ, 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 mwa nĩ waku. Ũsumbĩ nĩ waku Mwĩai. Ũsumbĩ nĩ waku Mwĩai. Kĩthaitho nĩ kyaku Mwĩai. Ũtaĩo nĩ waku Mwĩai. Ũsumbĩ nĩ waku Mwĩai. Ũnene nĩ waku Mwĩai. Nguma nĩ syaku Mwĩai. Masyĩtwa onthe nĩ maku. Ũnene, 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 mwa nĩ waku. Ũnene nĩ waku Mwĩai. Ũnene nĩ waku Mwĩai. Kĩthaitho nĩ kyaku Mwĩai. Ũtaĩo nĩ waku Mwĩai. Ũsumbĩ nĩ waku Mwĩai. Ũnene nĩ waku Mwĩai. Nguma nĩ syaku Mwĩai. Masyĩtwa onthe nĩ maku. Sifa, sifa, sifa kwake Mungu. Sifa kwake Mungu. Sifa kwake Mungu. Kĩthaitho nĩ kyaku Mwĩai. Ũtaĩo.